Eli insung douna gaothu kisei. First Samuel bung 2 chang 12. Eli chapate ni chu panna bei gel ahi lhon e, Pakai ginna jong anei lhon pon chule, laiya mipi dinga thempu ho chonna ngaidan ahile mihem khat touvin, kilhaina gantha abol tengle thempupa sohpa chu hunga gancha kithat chu asa akihon so pet tah a, akhut a thihkhe kha thuma kika asao jen chun khat akichoi ding. Hiche thihkhe chu khangbel sunga asolut a tuibel hihen lang khangbel lentah hijongle, bubel hijongle asunga asolut jing ding ahin, khea asodoh penpen chu thempupan ama chang dinga akilah ding ti ahin. Hitobanga hi Shiloh a hung, Israel ten jong hitia hi abolpeh soh kei u ahi. Hiche tailouva jong chu sathao sese chu kah-vam masanga thempupa sohpa chu ahunga kilhaina gantha kithatpa jah a ahung sei ding. Thempupa kigo ding sahing neipin ajeh chu aman nangma hon minsa chu akilah louhel ding ahi. Sahing bou adei ahi e tia hung sei ding ahi. Ijemtia ganthatpa chun ajah a, athao lai hi govam ta diuvin tin, chujou tengle nangma nadei jat jat kilahna nate, atia ahile thempupa sohpan jong ahipoi, nangman tumama neipedoh ding ahi, chutilouva ahile keiman pumhat a kalah ding nahi, tia asei jing ding ahi. Hitobang hi gollhang teni tonsetna hi Pakai mitmu a nasa behseh jing ahitai. Ijeh inem itile mihon Pakai dinga thilto jing jong chu kimitthipna changin anei tauve. Samuel chu chapang cha ahi laiyin, ahivangin thempupa kivonna tapat pon nem khat hin akong akigah jin Pakai angsunga lhachan apang jingin ahi. Chule anun jong sangkhol chul neocha atoh bep khat akhuipeh jin, atoh bep khat akhuipeh jin, kumseh le kilhaina gantha bol ding hung pat a, ajipa toh ahung kilhon teng, hiche sangkhol chul jong chu Samuel din ahin pu ji, ahung lhun teng lhon le Elin jong Elkanah le ajinu chu phatthei aboh jin hitin asei je, Pakai in hiche najinu nachapa toh atohdoh jing ji hin, amanu a kon hin cha le nao tampi nahin neisah hen, tin asei je. Chujou tengle amanin jong a in lama lhon a kile kit ji lhon tai. Hitobang hin Pakai in Hannah kitinu chu ahung vil kit in, hijeh chun amanun jong ahung gaijin chapa thum le chanu ni ahin be kit e. Chapang Samuel vang chu Pakai angsunga hung khangdong ahitai. Eli thempupa chun atehse behseh jing tan, chuma le achapa teni Israel mi tamtah abolna lhon thu kithang kikhopna ponbuh kotpi phungbula lhacha pang numei ho aluppi lhon jong aja tai. Hijeh chun Elin jong amani jah a, ipi dinga nangnin hibangse thilsepi nabol lhon hia, hitia chonse jing lhon nahim, ajeh chu keiman Israel chate kona nangni thilse bol jouse abonchan kaja soh kei tai, ahipoi kachate ni. Pakai miten gamtina seithang jing un, nangni chungchang thu hi kithangpi hi thupha ahi hel jinge. Mihem khat chu mihem dang khat douna chonset a ahile Pathen in asuhcham thei ahin, amavang mihem khat chu Pakai douna chonset a ahile koipen in ama dinga seichampeh ding hitam, ati. Ahinla achapa tenin apa thusei chu ngaisah in anei dih lhon poi. Ajeh chu amani thadoh ding joh chu Pakai lunglam ahin ana hi joi. Chapangpa Samuel vang chun tahsan le Pakai dei, mihem dei in ahung khangtou tou tan ahi. Hichun Eli thempupa henga Pakai mi khat ahungin Eli jah a asei tai. Pakai in hitin asei tai, kei hi Egypt gamsunga Pharaoh insunga sohchanga um laiuva, napa insunga mite henga kei le kei kiphongdohsa kahi tai. Ken ama chu kathempuva kapang dinga kamaicham phunga kaltou ding, gimnamtui halnam ding, ka angsunga thempu von kivon jing ding Israel phung jouse lah a kalhendohsa ana hi. Jongle Israel chate kona kimudoh kei dinga thilto jouse hi napa insung mite kapehsa ahitai. Chuti ahile ipi dinga nanghon keima dinga kilhaina gantha jouse le kei dinga thilto jouse keiman thu kapehsa chu mitvet lel a navet jiuva, kei sanga nachate nachoisang joh a, kamite Israel thilto aphalai lai chu nangho kivah thao cheh nahiu hitam, ati. Hijeh chun Pakai Israel Pathen chun aphongdoh e, nangma insung mite le napa insung mite chu keiman angsunga vaikun a vailhun ding ahi, ati. Ahinla Pakai chun tun aseidoh tai, hichu hithei naisai lou hel ding ahi. Mi keima eijabol jouse chu kajabol ding, eikhohsah lou jouse chu kakhohsah a kanei lou ding ahi. Vetan, keima nathaneina kasuhbei a, napa insung thaneina kasuhbeina dinga nikho ahung nai tultul tul e. Hiteng chule na insunga pasal tehse khat peh jeng jong hung um lou ding ahi e. Chuteng le nangman Israel kipe dinga haona jouse chu navaicha, ngaicha geuva namitlhi lha lha nahin vetvet ding ahi. Chujongle nang insung lhah a chu pasal khat a khatcha jong ateh thia hung umdoh lou ding ahitai. Nangma mi keima maicham phunga kona kahinghoi auma hijongle kap a, amitlhi lunglung ding le alungthima lunghe suhthuh bep dia um ding ahin, hitobanga hi na insung peng mite aboncha mihem chemjama lou sohkei diu ahi. Chule hiche nachapa teni Hophni le Phinehas chunga hung lhung ding hi nang dia melchihna hung hi ding ahi. Ani lhona hi nikhat sunga hung thi ding ahi lhon e. Keiman vang kathempupa pang ding thempu kitah khat tun ding ahi. Ama hin keima lungdei bang le kangaito bang banga natoh ding ahi. Chujongle ken in dettah kasahpeh ding atonsot geiya. Ama hi keima thaonu lengpa angsunga vaikuna vailhun ding ahi. Nangma insunga ahingdoh akidalhah aum nalaiya hijongle ama chun dangka halsi khat le changlhah lhon khat jengcha jong akithum tho lele ding. Hitia hi asei ding, nahenga katao hi thempu panmun khat peh a neipansah teitei nati ding, tin asei e, ati. 1 Samuel bung 3 chang 1. Pakaiyin Samuel akou, chapangpa Samuel chu Eli thempupa noiya Pakai din lhacha natoh in atong jinge. Hiche lai chun Pakai thusei ahung kiphong hahsa lheh jin, themgao mu neiya jong aum vahvah tapon ahi. Hiche lai mama hin Eli jong amit athim tan, kho amu thei tapoi, hijeh chun jalkhuna alum lum tai. Pathen thaomei kide jong chu amit hih laiyin, Samuel chu Pathen thingkong kikoina Pakai houin sunga alum e. Hichun Pakaiyin Samuel ahin kouvin, Vo Samuel, atile aman jong, Hoi o, tin ahouvin. Eli henga alhailut jel jingin, neikou hilou ham, hikoma kaum nai, agati. Ahinla Eli'n, keima nangma kakou poi, kalum kit tan, tin adonbut in ahi. Hijeh chun Samuel in jong anung chen alum tai. Chuin Pakaiyin ahin kou kit in, Vo Samuel, ati ahile, Samuel in jong athoudoh kit in, Eli henga agache phan, neikou hilou ham, hikoma kaum nai, agatipeh kit in ahi. Ahivangin Eli'n, kacha, keiman nang kakou poi, kalum kit tan, ati kit tan. Samuel hin Pakai jong ahet khah lou lai ana hi. Ajeh chu ama henga Pakai thusei hung kiphongdoh kha lou lai ana hi. Thumvei lhinnan Pakaiyin Samuel ahin kou kit leuvin, hijeh chun aman jong athouvin Eli henga achen, nangin neikou mong mong bouve, keima kaum jing nai, agatipeh phat in chapang Samuel hin Pakaiyin ana kou kou ahitai, tin Eli thempupan jong ageldoh tai. Hiche jeh chun Eli thempupa jong Samuel jah a aseiyin, chen lang galum in, ijeh inem tia nahin kou kit a ahile nangman hin seitan, Pakai, hin seitan, Pakai, nasohpan kangai nai, tin seiyin, tin ahil tan ahi. Hijeh chun Samuel in jong achen, ajalkhun agalum tai. Pakai chu ahungin ading jangin amasa akou bang bangin, Samuel, Samuel, tia akou kit phat in Samuel jong chun, hin seitan, nasohpa kangai nai, tin adonbut e. Chuphat in Pakai chun Samuel jah a aseiyin, ven, keiman Israel lah a thil khat kahin bol ding ahi. Hiche thilbol ding ajadoh jing ding, ajadoh chan ajahna nakhang teni pohkeh ding jing ahi. Hiche kabol ni ding ahile, keiman Eli le a insung douna kasei jouse chu apatna pat achaina geiya kaguilhun sah soh kei ding ahi. Ama insung hi keiman eitih chan geiya da, eitih chan gei dia talin, kapeh ding ahi. Ajeh chu aman achapate nin Pathen ataitom lhon khu ahetnan achonset lhon suhtang nadin aphoh tang tapon ahi. Hijeh chun keiman Eli insung chungchang kihahsel kahi. Hiche Eli insunga themmona hi eiti chan hijongle kilhaina gantha jong thilto danga jong kisuhcham theilou ding ahitai, ati. Chu Samuel chu jingkah khovah geiyin alumin khovah phat in Pakai houin kotpi jouse chu ahongdoh soh kei in ahi. Hichea hin themgao thujah ajah a amu anei chu Eli koma aseidoh ding akicha lheh jengin ahi. Ahivangin Eli chun Samuel akouvin, Vo kachapa Samuel, ati ahile Samuel in jong, Hoi o, tin ahin donbut tai. Eli in adongin, Pakai in ipi naseipeh ham, kei jah din im hihhel in, nangma najah a asei jouse chu im neiya nahile Pakai hitobanga chu nang dia thil na-impeh hen jang hen lang, akalval a melsen jong nabol jing hen, tin agihsal maitai. Hijeh chun Samuel in jong ijakai aseipeh soh kei in imacha im beihel in aseipeh soh kei tai. Chuphat in Eli in jong ama chu Pakai hiya chume pha asah lamlam abol le ahi jinge ati. Chuphat chun Samuel chu ahung khangtou touvin Pakai in jong ama chu aumpi jing jinge. Chujou jongle aseisa chu khat a khat jingcha jong tola alhapoi. Israel jouse jong Dan gamsunga pat Beersheba gamsung geiya cheng jouse chun Samuel kitipa chu Pakai themgaova pang dia kitungdet ahitai ti ahetsoh hel tauve. Chuin Shiloh khoa hi Pakai ahung kilah kit in ijeh inem itile Shiloh khoa hi Pakai thusah a Pakai amatah Samuel henga ahung kiphongdohsah ana hi.